Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin kada tinggal diam mendengar adanya keluhan wan kegelisahan warga maupun pedagang di kawasan Pasar Batuah. Dikarenakan warga terancam tergusur lantaran adanya wacana revitalisasi Pasar Batuah oleh pemerintah Kota Banjarmasin. Tugiyatno pun turun ke lapangan untuk menemui mereka. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiyatno kada tinggal diam mendengar adanya keluhan wan kegelisahan warga wan pedagang di kawasan Pasar Batuah, dikarenakan warga nang jumlahnya sekitar 600 jiwa nang berada di Kelurahan Kuripan, Banjarmasin Timur ini terancam tergusur lantaran adanya wacana revitalisasi Pasar Batuah oleh pemerintah Kota Banjarmasin. Tugiyatno pun turun ke lapangan untuk menemui mereka jelang tengah hari Rabu 26 Januari 2022. Sana nih hunian semua nih, lepas dari pasar. Dalam-dalam nih. Makanya sekarang masyarakat. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiyatno wayah ditakuni Prima TV meminta pemerintah kota untuk membatalkan rencana revitalisasi Pasar Batuah ini karena warga nang bermukim di Kampung Batuah ini sudah puluhan tahun. Politisi PDI Perjuangan ini menyatakan kadada maksud untuk menghalangi program kerja pemerintah kota untuk menata pasar di Banjarmasin. Namun harus pula dilakukan kajian yang melibatkan sabarataan elemen warga. Tugiyatno menyatakan siap berada di garda terdepan bila terjadinya pemaksaan penggusuran jika tanpa ada solusi terbaik dari pemerintah kota dalam menangani warga di Pasar Batuah. Makanya sekali lagi saya harapkan ke pemerintah kota, tolonglah kami dicarikan solusi terbaik. Carikan kami solusi terbaik bagaimana kami warga Pasar Batuah, walaupun nanti hal terjelek, pemerintah keras, jangan sampai kami tersia-sia. Karena saya bilang dari awal, warga masyarakat Pasar Batuah ini sudah seperti keluarga semua. Pak Tugit siap berada di garda terdepan membela ini masyarakat di sini jika ada upaya paksaan itu. Kita siap. Dan kita harapkan pemerintah kota jangan sampai melakukan pemaksaan terhadap masyarakat kami. Kami masyarakat kecil, tolong kami diperhatikan. Itu aja. Ketua LBH GP Ansor Kalimantan Selatan, Sabanusin Mubarak berjanji akan terus mengawal wan membantu warga Kampung Batuah, karena warga Kampung Batuah adalah warga nang taat dengan hukum, terbukti mereka taat membayar pajak. Itu nanti akan kita pikirkan. Yang jelas pada hari ini warga Kampung Batuah bertindak berbuat secara hukum. Kami sampaikan warga Kampung Batuah ini warga yang taat hukum. Mereka semua membayar pajak selama ini. Wagio, salah seorang warga Kampung Batuah, menyatakan, walaupun badiam di atas lahan milik pemerintah Kota Banjarmasin, namun warga sejak puluhan tahun giat membayar pajak bumi bangunan. Bapak bayarnya apa, Pak? PBB, pajak tanah. Bumi dan bangunan. Bumi dan bangunan. Itu tiap tahun Bapak bayar? Iya. Tiap tahun. Di mana bayarnya, Pak? Di kantor camat. Kantor camat. Berarti sejak awal kan sudah bayar terus. Iya, bayar terus. Ini sekali hilang.